amah nih theihternak hi cu zapi theih awk ah ṭha ko timi kha theihternak van i tuah chih lai i sile tu caan cu ka hin kan speaker le Thiang Thlarau sawmnak zapi biaknak kan sawm hna lai. Atu na ziṭem caan tiang kan Pathian nih damnak nunnak kan pek ca Bawipa min thiang thang si ko seh. Pathian dawtmi Khrihfabu nan zate kan Bawipa Nazareth khua Jesuh Khrih min in thluachuahnak kan pek hna. I a hmater te ah lawmhnak bia van chim ta ka duh. Kei santlai lo mi te ka si nain Pathian nih a ka hman caah CCF Khrihfabu nih zarh sarih chung thawngṭha chim ding in an ka sawmmi ruangah hin kai lawm tuk. Bawipa cungah kai lawm. Khuakhang laireltu upa nan zate cung kai lawm ti kha chim ka duh. Cun member nan zate a hme bik ngan bik tiang Bawipa Jesuh Khrih min in nan kut kan tlaih dih hna ti kha lawmhnak bia van chim ka duh. E Malaysia hmuh ka duh ngai. A ka sawmmi hi an rak um lengmang nain kai manh lo, ka busy tuk caah khan ka hong kho bal lo. E zeiruang dah ka duh ti si ahcun 93 in Malaysia ka rak um i 2000 tiang Malaysia ka rak um. 2000 in Guam ka la paoh caah khan ka nupi kha ka tlunpi i Guam ah khan ka rak lut. 2001 June thla American ka phan. Le cu vialte kum 20 le kum li hnu ah American ah kum thum hnu ah hika Malaysia ka van hmuh ṭhan tikah kai lawm tuk. Ka lung zong a leng ngaite. Hika ka rak um lio Pathian dawtnak ka rak thei lo. American USA ka rak kal pah Guam tikulh ah Pathian thlarau ka rak auh i ka kawipa Thlalian ka lennak ah Thiang Thlarau nih a ka toih i rawl ka ul lengmang i hi bantukin ka um. American rumnak fimnak cawnnak vialte zong kawl kaltak dih in Pathian ka kawl, rawl ka ul peng ca bantukin ka phan. Le ka kong tlawmpal te chim ka duhmi cu kei hi Thlantlang khua ṭhangmi ka si. Ka pa hi Me peng Aive si, Aive kan si. E sinain ka pa he kan ngakchiat tein kan chuah hlan Thlantlang palek rian ṭuan caah Thlantlang kan ṭhang. Ka nu hi Thlualam khuami si. Le American ah hin fa pali ka ngei i pakhat hi keimah sin a um lo. Cu amin Aram Zin Thang si. I keimah sin ummi ka fanu te hi upa bik hi kum 20 le kum li a si cang le Hasia kan ti, Hasia Ngun Par Dim kan ti. Fa zong pakhat te nei cang. Cun tlangval pahnih Steven le Ephraim an si le American chuak an si le kum 19 le kum 16 le cheu an si. Kata kan khawle inn an kai cuahmah le DC khua kan um i American Washington DC ah kan um i Maryland ah kan um. Le kan Khrihfabu ahcun kan pastor cu zapi theih si, Reverend Dr. Sidu Kam a si. A bawmtu dingah Siamah Sui Hliang si. Cun mino pastor kan lakmi kha Aaron si. Cun atu zong kha pakhat lak ṭhan, an van lak ṭhan. A min kha ka van cinken lo. Le khika khua te khin DC khua khuasami kan si ti kha American ka phak kan kan um lengmang i ka khin kan um peng. E khate kha a tawinak in ka nupi tlangpi si. Zingdai a pa cu biak muan a si le cawng sia si le khakha Hakhai No Ling Uling No Ling a nupi Kip Cuai a nau a lai nu khi si le ani zong Pathian duh ngai ve. CCOC kum li rak kal i makhan i khan Pathian rian kan ṭuanak tampi a kan bawmh. Cun amah zong hi CCOC rak kal lio khan tluk na pemh theng lai lo. Atu keimah he kan i um hnu American kan phak hnu a rawl a ul ciammam i Pathian bia pathli zong a thei, a khuaruahhar in Pathian nih a hman ve. Le kei hi Pathian rian ṭuan tikah full bak in rian ṭuan ka duh caah taksa rian na ṭuan lai lo, ka fale ṭha tein na ka zohkhenh piak hna lai, Bible ca voi tampi na chuah lai, ka hnu len thla na cam lai cu na rian si lai ka ti. Bible zong voi tampi a chuah, cun family ṭha tein a kan take care, a kan zohkhenh le thluachuah phurtu nu na si e tiah ti zong ka ti tawn. Le thawngṭha bia lei kan kal lai i tu ah Thawngṭha bia ka chim hlan ah sawm kan duhmi hna cu Pathian nih a kan hmanmi ngai dang cio i a cheu cu khamhnak thawngṭha an chim lai, a cheu nih revival lei lawng te an kal lai. A hmasa bik ah khamhnak co si, a pahnihnak ah Thiang Thlarau ṭhawnnak mu revival lei si. A pathumnak ah vancung pennak si, vancung pennak pinah a dang um ti lo. Vancung pennak cu Jesuh cawnpiaknak si. Matthai, Mark, Luke, John khi zoh lo Khrihfa nun ai ti lai lo. Vancung pennak, Pathian pennak ti lawng te si dih. Khrihfa na si ko nain pennak chung na luh lo ahcun, pennak chungah mi ngan na si lo ahcun vawlei na cah har ko lai. Vancung pennak chung i mi ngan na si tikah cun thluachuah nih an dawi te lai. Cucaah tu chun ah sawm kan duhmi hna cu a hram thawk zan in a dongh zan ti rak kai. Na pemh nai nunpi ahcun vawlei hi vanram bantuk a si. Thluachuah nih an dawi lai. Cu kong cu tampi kan cawng lai. Matthai, Mark, Luke, John khi zoh law Bawipa Jesuh nih vancung pennak Pathian pennak ti lawng te si dih cawnpiaktu kan rak neih lo caah khamhnak cu a za tuk ah kan rel. Hallelujah le thla va cammi mizaw dam he rel a za kan rel. Rawl zong a ṭha maw ṭha tutan ah rawl kong ṭha tein kan cawng lai. Zeitluk in dah rawl hi a power a ṭhawn. Tharifa, kengfa, chiatsernak tiang an dam dih. Cun zei kan ti lai gastric anxiety thintawi te hna depression te hna mu a dam dih chiatsernak tiang dam dih a sinak kong Mirang pawl zong an damnak American ah santlai lo pa keimah cawnpiaknak mi zeizat dah an dam timi zong kan cawng lai. Zeitindah rawl a di ṭhel tein kan cawng lai. Kha zong kha tampi cawn ding a um. Le kan cawnpiaknak ai lo cio lai lo tu chu zong a chim ka duhmi cu vancung pennak thawngṭha in kan thawk lai. Keimah cawnpiaknak si lo. Tlawmpal te van pial ta ka duhmi cu kan pa Dr. Van Ram Uk khi thlarau lei ah ka saza si. Pathian nih a ka chawnh peng nain Pathian si ka thei bal lo, amah hmang in ka theih. Rawl ka ul tuk a thi te lai in ka ti peng nain ka thiam lo i amah hmang ka thiam. Doctor a si, Laipa carel bik a si, cawnnak vantawng a si. Ai toidor tuk, ngaihthiam a nun nei tuk. Korea, Philippines ram ah saupi va um hnu ah khan a va pem. A pem hlan kong a chim ah ni zong a chuak ngai ve. Ani nih mifim ram hong tlun tikah a van kan cawnpiak tikah a pemh har tuk. A kan cawnpiak zarh thum a kan cawnpiak i kum thum hnu bak ka pemh ve. Khuachia ṭhawl konak power neih lawng rak za lo hi te. Pathian aw ka thei ti lawng za lo hi te. Khamnak co cu vancung kainak thluachuah muhnak zong si lo. Cucu kan cung lai tu tan ah. Atu Malaysia mi u le nau vialte miphun hawi vialte zong hi tutan kan cawnmi nan pemh cicit ahcun Malaysia man an thluachuah nan co tuk cang lai. Kha ka si. Cu kan cawng hna lai tampi kan cawng hna lai. Cucaah khamnak kan van co bak hin zeitluk in dah tuahsernak a biapit. Jesuh Khrih cu a ka khamtu le a ka tlantu tiah na van zumh bak ah Thiang Thlarau tette na chung na neih tikah Johan kuatkhatnak a ngan panga a hme pahra Pathian Fapa Jesuh Khrih a zummi paoh nih a lung chungah tette khannak bia a ngei ti cucu vancung kainak ding ah za cang. Va ṭah va vi vai hlawh zong a hau lo. Sihmanhsehlaw cu Thiang Thlarau hmel chinchiahnak a nei cangmi cu nan thin a tawi, rem lomi nan nei, mi huat nan nei, pengtlang nan ṭanh. Nan lungput a ṭha lo, nan chimmi bia ṭha lo, Pathian duh lomi kan tuah. Kan i ngaithiam lo, kan i toidor lo. Tahchunhnak ah, hringtu pa le hmanh chungchuak fale nih kan nun zohchun ding pakhat um lo. Nupi le zong le vale pa nan thiam lo. Tahchunhnak ah Khrihfabu zong ah Pathian duhning si lo kanmah duh kan hruai dih. Thlacam hmanh kan huam lo, Bible rel hmanh kan huam lo, a zei vancung pennak chim hlah. Cu ruangah cun tutan ah surgery operation kan tuah lai. Rak i pum ṭhat in thluachuah cawn na duh maw duh? Na techin fapar tiang thluachuah na hmuh khawhnak dingah Bawipa bawmh na hal lai. Kha a si ahcun Jesuh Khrih nih Matthai ngan paruk a hme 33 ah cucaah zeidang vialte nakin Pathian pennak le zeidah tuah hna seh tiah kan duh timi kha biapi deuh in ruat u law ti thil dang vialte zong kha zong hi an pek ṭhiamṭhiam ko hna lai a ti. Ho nih? Vancung ah Jesuh Khrih bantuk an um lo, vawlei zungah Jesuh Khrih bantuk um lo. Kan Pathian, kan siangpahrang, kan uktu nih hin zeidang vialte nakin sertu Pathian duhnak le a pennak kha kawl law, tuah u law ti. Thil dang vialte a dih kho ti lo, vialte an pek ṭhiamṭhiam hna lai ti. 2019 11 ah hi Bible caang kai molhpi chih. Tangka nakin pe hi kawl deuh ding a si hi. Rel sawsawh ding si lo, chim sawh ding si lo, i nunpi bak a hau timi kha ka pemh. Hi ni hin ka khup thala ka le di hrut lak in rawl kawl ciammam i a thi te lai in ka ti lengmang. Ka van pem tikah cun zoh hmanh law tuchan zumtu nih cun Pathian duhnak kawl loin kanmah duhnak kan kawl. Pathian lawmhter zuam loin kanmah lawmh kan i zuam. Pathian duhnak tuah loin kanmah duhnak kan tuah. Zeitindah Pathian ai lawmh khawh lai? Hringtu pa le ka han nan um maw? Nan um lai. Na chungchuak fa nih na duhmi te a tuah lengmang ahcun nai lawm bak lai. Na nupi nih na duhning te an nunpiak na duhmi an tuahpiak cun nai lawm lai. Na va nih na duhning te an tuahpiak lengmang nai lawm lai. Cu bantuk cun Pathian nih hin amah duhnak tuah. Amah pennak kawl. Hi na pem ahcun ti thluachuah vialte hi keimah kut chung am dih. Hal ka hau lo ti si. Nan herhmi hi nanmah man in thei lo. A dih kho ti lomi hi kan pek hna lai ti keimah ka pek bak cu. American le vawlei cung ke ke tangah ka chiah dih. A cheu cu nan piangthar ko nain depression thin lai thinlung zawtnak pakhat in nan tei kho lo. Cun zeidah si? Ah, straight kan ti ko lai. Thin tawi te hna zong nan tei kho lo cu. Tangka duh pakhat nan tei kho lo cu. Minung hi mu thil ṭha Pathian duhmi kan tuahmi nih hin a tuahtu hi thluachuah kan phurh i kan i lawm. Kan tuah hnawhchanmi vialte nih lawm ve. Pathian ai lawm ve cu. Thil ṭha lo nan tuahmi nih thluachuah an phih dih. Na tuah hnawhchan an thinhang dih, Pathian thinhang ve. Zeidah nai thim lai? Pathian duh lomi tuah lengmang lo na cei bak lai. Kan Pathian hohmanh khiar lo. Pastor kan khiar lo, evangelist kan khiar lo. Atu ah pastor fa hmanh biakinn phak duh lomi tam tuk thei ko lo ma. Innchungkhur khar American ram ah vawleicung ram ka kal lonak um lo. Biakinn chungah ni kon innchung ah ṭap min tam tuk thei ko lo ma. Fanu sual, fapa sual, bistol he siri he kum tling lo tlangval lawipi he an thi cang lai hi. Malaysia nan tem tuar mi nak fak deuh in thi ai ti mi a ing tuar min tam tuk ram dang ah. Australia an khat he vawleicung ram ka kal lonak um lo. American an khat. Cucaah hika te hin nan awn ta ahcun ram thumnak nan kal tikah thluachuah in dawi te hna lai kha. Cucaah tu tuzan thaizing thawk cun Pathian pennak kan kawl cang lai. Pathian duhnak kan kawl lai, kan tuah taktak lai. Cun thil ṭhalo a tuahtu cu ti thil ṭhalo a tuahmi ruangah khan aho a si hmanh ah a tuah man cu a hmuh ko lai ti. Phung cun Pathian nih cun ahohmanh a duhdanh hna lo ti. Khoika ah Kolosai ngan pathum relnak 25 kan Pathian nih na rumpa na fimpa na cawnnak sangpa a khial lo. Zei a rel lo kha. Na tangka na nei ngai nang cu ti um lo. Pastor pek, evangelist pek, nanmah kanmah vialte hi thil ṭhalo na tuahmi a vaivuan kho lo. Na zut ṭhan bak lai. Thil ṭha na tuahmi na zut ṭhan ve lai. Nangmah tuah ca. Malaysia ram ko hin i ralrin hau cu aw. Kha tampi kan cawn te lai. Thil ṭhalo na tuahmi vialte cu lehrul na si lai, thil ṭha na tuahmi lehrul na si ve lai. Kan pa Van Ram nih chimmi ka uar ngaimi cu nichiar te everyday kan tuahmi vialte hi thil ṭha na tuah lengmang mi te thluachuahnak na zun lengmang lai i thil ṭhalo na tuahmi na zun lengmang ve lai ti kha kha ani ka saza si ca khan amah kha min ka van chim bia si. Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi cu Matthai ngan pasarih relnak 21 Bawipa Bawipa tiah a ka timi paoh in vancung pennak chungah an lut dih lai tinak si lo te. Laimi mihrin ṭhan paoh nih Bawipa Bawipa kan ti dih. Pat vancung pennak chungah an lut dih lai tinak si lo a ti hi. Khamnak le pennak ai lo lo. Khamnak kan co hnu ah pennak chungah luh a hau timi kha Laimi a chimmi kan tlawm tuk rih. Kan pa Van Ram nih chim zungzal ka bawmh peng ve American ram ah. Kan nau le hong a van chim pah min um pah cang tu mu. Cu ruangah Bawipa Bawipa a ka timi paoh vancung pennak chung an lut dih lai tinak si lo. Sihmanhsehlaw vancung ummi ka pa nih tuah hna seh ti a duhmi a tuahmi lawng an lut lai ti. Bawipa zeidah kan cawnpiak? Ka pa nawl ka ngaih bantuk ngai ve u kan ti. Bawipa nawl ngai lomi lawng te kan si dih. Bawipa nawl ngai timi zeidah si? A duhmi tuah, a duh lomi tuah lo. Bawipa nih a kan cawnpiak ning te nun kha Bawipa nawl ngaimi. Kan cung i thil a tlungmi vialte kha amen a pe khomi kha Bawipa nawl ngaimi. I toidor law ti le kan i toidor lo. Mi ngaithiam hna, mi lung fahter hlah ti mi lung kan fahter hna. Mi sual palnak ngaithiam law ti tu cu ni mam ral kan tho. Zeitindah Pathian kan cung ai lawm khawh lai? Cu ruangah tangah van timi cu sihmanh okha. Cu ni a phak tikah ti mi tampi nih keimah cu Bawipa Bawipa na min in Pathian bia kan chim i na min in khuachia tampi kan ṭhawl hna kha. Kei zong khuachia tam tuk ka ṭhawl. A thi cang lai sizung lawipi cang u timi thla ka campiakmi a nungmi panga paruk an phan cang. A thin ai rawk dih. A rap cheu zengmi zong an dam. Ka tak a ka tawngmi zong an dam. Ka hmai ka kal a phiatmi zong an hngawng te hna hiti in pengmi kha an dam ve. Cu bu ahcun ngaihthiam nun ka rak nei lo hlan lio ah hin. Pathian nih khuaruahhar ka mang nain toidor nun ka pemh lo. Vancung pennak chung ka rak luh lo caah. Cun hika zawn ah hin ka min in sala cu ni a phak tikah mi tampi nih keimah cu Bawipa Bawipa na min in Pathian bia kan chim kan chim maw chim na min in khuachia tampi kan ṭhawl hna kha Na min in khuaruahhar tampi kan tuah hna an ti lai. Khi tikah annih cu ka thawh hna lai i nannih cu aho nan si kan hngal bal hna lo kan ti hna lai ti. Cu zeidah a si? Khuachia ṭhawl khawh Jesuh min in mizaw mizeng vialte dam thawngṭha bia chim ṭung i kan hngal bal hna lo timi zeidah a si? Khamhnak kong si lo, pennak kong si. Khuachia ṭhawl khawhnak khua khua thlacam zong mizaw dam fawn ṭung mi ngaihthiamnak nei lo Pathian nakin tangka duh deuh rih. Mi huatmi hna neih. Biapi kan pale hna soisel bantuk, Khrihfa va hna phuak i ti bantuk kha pennak chung lut rih lomi pawl. Lung chung i zertian bantuk pawl kha Bawipa nawl ngai rih lomi, ai toidor rih lomi, dinfelnak tiva bantuk luan a luanter rih lomi pawl kha pennak chung lut lomi Pathian rianṭuan pawl. Vawlei ah thluachuah hmu ding zat hmu lomi pawl. Hi Bible cang khamhnak kong si lo. Tuchun ah hi ka mino tampi nan um. Nan America hika cu phun dang si. Ram thumnak hi ṭihnung tukmi si cu. Pathian thawchuah nawmi Bible bia nak hin human right le freedom a biapi deuh an chiah. Mihrut pawl nih hel ding pawl nih. Kei a hlei khun in keimah ka fale ṭhi pawl Stephen le Ephraim te pawl American chuak an si mu. Kum 18 kum 19 an si cang cu. Khina pawl ṭhi vialte khi right le freedom hi an uar tuk. Nu le pa zong nih ti kho an si lo, cawnpiak kho zong si lo. Zeiruangah sianginn ah liberal pawl nih an thluak an leh dih hna. Pathian theilon pawl zong minung kan chuak an ti. Cun zeidah si rih? Ah, na nu le na pa nih na duh lomi nin push ko lo, an nam chih kho lo. Hei ti bantuk mu. Nangmah nawl si ti so. Right kha freedom kha takan in kalpi tikah tu chun ni ah hin nan nih Malaysia mi cu minung soi suai chommi law le right nakin Jesuh Khrih law le Bible biapi deuh nan chiah lai. Cu hnu ai ka hin a timi cu hmanh. Tu chun ni ah na duhmi paoh na tuah khawh. Nangmah nawl bak si, nangmah rei bak si. Sihmanhsehlaw Pathian biaceihnak na cungah phak tikah cun a zei freedom na rei zong na hmang kho lai lo. Na chukbling na in lai. Tuahsernak ṭhalomi na cei lai. Tuahsernak ṭhami thluachuah in dawi te lai. Tuchan zumtu pawl kan lungthin fih a nun ning, kan comment ṭialmi te hna khuachia lungput lawngte. Pulpit cung i thawngthanh thiam ngai meeting i vuak ngam men tam tuk cu. Mi kel lo, mi bon lo. Ka tuak. Lam ngai tung hallelujah ti ngai tung ka lam bak ka hallelujah bak ve kai zong. Mi huat mi hna neih peng hi ti hrawng rang. Zei Pathian nih hme duh la tuak hmanh. Khakha tampi kan cawn lai mu. Rak kai lengmang. Cucaah nanmah le nanmah hleng hlah u ti. Ahohmanh nih Pathian cu an deh kho lo. Mi nih a tuhmi cu a zun ko lai ti. Khoika Galatia ngan paruk a me pasarih ah. Tu chun ni ah khawng an tong lo e, an i sukkhak e, an chan tawi e, nan timi vialte a ruang um dih. Nu le pa tuahsernak ṭha lo mi na fale an zun le nangmah na zun lai. Nangmah na tuahsernak ṭha lo na zun bak ve lai. Cu ruangah Pathian i hleng len hlah na hleng ko lai lo. Pathian na deh kho lai lo. Mi nih a tuhmi a zun lai. Apple na tuh, apple thei na ei te lai. Hling na tuh, hling na zun te lai. Zumtu cu thlaici tuhmi bantuk kan si cu. Dawtnak thlaici tu lengmang a keu tikah cun thluachuah na co tuk te lai. Ngaihthiamnak thlaici tu lengmang lo, a nawl ngaimi thluachuah thlaici tu lengmang law, mi palhnak ngaithiam lengmang hna law. Thlaici tu lengmang law. Sinain ṭhatlonak thlaici tu lengmang law, mi huat thlaici tu lengmang law, mi lungfater tu lengmang a keu tikah na cei lai kha. Kan Pathian hi aho an khir lo. Cun Malaysia UN pawl deh ding lunglang Pathian deh khawh si lo. A ngah lo. A si ahcun pianthar lawng a zam ah. Piangthar mi thin tawi mi bon lo, mi huat nei mi zer tiang. Ka chim tawn mi cu ka nu le pawl ka nu le pawl cu a lam tuk mi an si. Ka nu le ka pa believer an um. An lam keimah hi ti ka si khawhnak dingah rawl ul pengmi an si. Asinain ziaza hrawknak cun ka tei tuk hna cu. An nih cu an hmur zong he an ul lo. Rawl an ul thlan cam ngai an hmur a zam in an zam cu nan nih zong nan si ve ko la kan zoh hna hi ni. Tampi kan cawn lai oh ka nu nih tim cu ka fa Thlantlang ha kan na phungchim kan ngai tuk cang le mi hmai va lam tual mal na kan ning a zak cang ti. Lam ngai tung zichiat ngai tung na timi na kan tuah zeitin dah kan tuah dih cang ti cu. Tuak hmanh lam ṭha maw lam ding si Bible nih lam u ti lam lawng ah hi lam nakin Bawipa nih toidor nun nei te hna duh deuh kha. Kan cawn lai tampi in cu ruangah Galatia ngan paruk a me pakua zeidah kan cawnpiak. Cucaah ṭhatnak tuah kha ba hlah usih ti. Tuzan thaizing thawk in na va na nupi na fale cungah Khrihfabu mi cungah na rianṭuannak Muslim pawl sinah ṭhatnak na tuah khawh ṭung lo cun ṭhatlonak tuah hlah ziruangah na zun ṭhan lai. Ṭhatnak thlaici tu lengmang a keuh tikah cun na mitthli he na zun te lai. Dinfel lonak thlaici tu lengmang la na zun cikcek te na ṭap te lai. Thaizing thawk in na va na nupi na family nih Khrihfabu cungah ṭhatnak lawnglawng tuah tim, ṭhatlonak tuah tim hlah. Ṭhatnak tampi tuah theitlai na zun te lai. Kan ngol lo ahcun a theitlai kan zun caan kha phan ve ko lai ti. Ngol lo tein thlaici ṭha na tuh lengmang cun a theitlai na zun te lai e ti. Ka duh tuk caah tangka nan kawl bantukin ka kawl i ka co bak. Tangka nan kawl nan ṭhawng tuk cu mu khi bantukin Pathian pennak kawl hmanh. Pathian biakam zumtu hna hi a nawl ngaimi a duhning te numi cu vawlei thluachuah lawng si lo vancung thluachuahnak he kan pek hna lai tiah Bible ah rel cawk lo kan hmuh. Asinain minung tampi nih kan pem lo caah thluachuah vialte neitu Pathian lungton i zuam lo a thluachuah lawnglawng kan kawl. Khata khan a kal. Cuka chim ṭhanmi cu cucaah caan ṭha nan caan cucaah a caan kan ngeih fate mi cungah ṭhatnak tuah kha i zuam u sih ti. Khamhnak lawnglawng hi zumhnak thawngin kan co khawh. A dang paohpaoh tuahsernak he ai pehtlai dih. Tahchunhnak ah ṭahbu zong in mi a ngaithiam lengmang mi zumtu nih kan co dingmi thluachuah cu ahohmanh a ngaithiam bal lomi thluachuah eh ahohmanh ngaithiam bal lomi zumtu nih cun na thi lo co lai lo. Zeiruangah tanghra awng lomi tanglei hnih cawn khawh si lo, tanglei ka cawn khawh si lo. Zumtu cu camipuai phi pengmi kan si. Pathian nih ngaithiam ding an pek na ngaithiam lo caan puai na sung. Dawt ding an pek na daw lo thluachuah na sung. Bia ṭhalo na chim lengmang thluachuah na sung. Na lungput ṭha lo. Na fa man nih lungput ṭha lo na duh ṭung lai lo. Kha cu ruangah a caan kan ngeih fate mi cungah ṭhatnak tuah kha i zuam u sih ti ka duh taktak. Hi bang hna a pemhtu caah cun tangka a thongthong le a tingting nak kan duh deuh cu. Zeiruangah hiti mit nih hmuh khawh lomi thluachuah vialte pek ai thup dih cu. Kha a si ahcun kan kal rih lai. Zarhpini phung chim hi cu vei zei kan ti lai. Sau tuk in chim awk ṭhat lo caah khan mu. Salm fung 90 le fung li relnak pakua. Kan hna sertu cu Pathian a si ti. Hi na na khaw sertu Pathian a si. Zeitindah hna sertu Pathian nih cun thei lo in um khawh lai ti. Na tuahmi vialte hi thei lo le hmu lo in um khawh lai lo. Kan mit a sertu cu Pathian a si. Zeitindah mit a sertu nih cun hmu lo in a um khawh lai? Na tuahmi vialte a hmu dih thei lomi nih lo. Na ihnak khaan chung na tuahmi tiang Pathian nih dah mei ceu Pathian nih cun dah mei ceumi nak fiang deuh na hmuh dih. Ai thup kho ding minung men kan um lo. Kan pemh lo tuk caah survor thiam lo mi lukhu survor thiam lo mah lukhu an timi khi khi bantuk an si cu. Bible kan pemh lo tuk caah hitin kan ummi cu thluachuah kan hmu kho ti lo zumtu pawl vialte. Nu le pa man nih Pathian duhning te kan nun lo cun kan fale cu an nung bal la lo ti hi kan theih ding cu. Kha tanglei kan chim lai. Curuangah mit sertu, hna sertu, a kan sertu Bawipa si ca cu Pathian nih cun nan tuahmi vialte a hmuh a theih dih ti si. Ahohmanh ka hmai nan lut kho lai lo ti si. Nangah mah rak sual caah Mary a Malaysia rim ah na mitthli na zun te lai. Vei aw, Bawipa nan cung ai lawm ahcun ti. Motor nan mawngh hmanh nan him lai. Keimah nih ka ton dih cang. Palek kut zong nan him ko lai. Opera operasi kut zong nan him ko lai. Keimah zong hi vancung mi pasarih nih nin ven peng ti so. Phung ka chim ah hin kale le kale an in dirpi peng ti a hmutu um peng cu. Nan nih lakah cun nan um um lo ka thei lo mu kha cu kal van kal tak rih sih. Kannih cu Pathian kutchuak kan si. Pathian nih thil ṭha tuah dingah a kan tinh bang bantukin Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin thil ṭha cu kan tuah khawh nakhnga a kan ser ṭhanmi kan si ti. Efesa ngan pahnih relnak paraha Pathian nih vailamtah cung a Fapa Jesuh Khrih in kan sual leiba vialte a kan champiak i a kan khamh tikah kan duh paoh um dingah kan ser lo. Thil ṭha amah duhnak tuah dingah a kan ser. Amah duhning te ser um dingah nupi kan in ṭhimi hna zong na duh um ding kan i ṭhi lo. Va na neimi zong na duh um dingah khin na va lo. Ai daw dingah nawl ai ngai dingah ai tuahpiak dingah ṭhit kan si. Fa kan neihmi hna zong duh um dingah hrin si lo. Nu le pa nawl ngai te le Pathian duhning nung dingah kan si. Sihmanhsehlaw kan pem lo caah kan duh paoh mi khawng kan tong ve lo. Fale hna zong nu le pa nawl ngaimi cu an hmu bak. Kha pawl ka chim ding a tam tuk, a caan rem kan cawn te lai. Mino kong lawng te nazi pakhat le cheu ka chim tawnmi si. Kha cu van kal tak rih si. Le cucaah ka hin na pennak cu rung tlung ko seh. Vancung ah na duhnak an tuah bantukin vawlei ah na duhnak tuah si ve ko seh ti. Jesuh nih Matthai ngan paruk a relnak pahra vancung ah khin na pennak tlun bantuk vawlei na pennak tlung ko seh. Vancung mi vialte nih khin van Pathian duhnak lawng te an tuah bantukin hi vawlei cung mi vialte nih Pathian duhnak tuah si ve ko seh ti bak. Keimah cawnpiaknak si lo. Vancung i kan fil te dingmi khi vawlei cungah fil khawh si cang, ton khawh si cang. Atu kanmah bantukin vancung pennak chung a lut dingmi ngan si cangmi cu zeitik hmanh ah ka lungput hi Bawipa lungtling hnga maw? Ka tuahsernak nih Bawipa lawmhter hnga maw? Ka innchungkhar ka zohkhenh ning hi Bawipa ai lawm hnga maw? Pathian rian ka ṭuanmi Bawipa ai lawm hnga maw? Kanmah lawmhnak in Bawipa lawmh hi kan i zuam peng. Cu tikah kan duh bikmi hi a kan sertu Pathian duhnak tuah a si caah thluachuah rak kan pe law kan hal bal lo. A theih dih a kan pek thluahmah. Kan fale pianthar ha American an piangthar bak. Innchungkhar kan herhmi thluachuah vialte khi inn lo siseh, motor siseh, motor i pah lonak siseh, a tuah dih Bawipa nih. Ka thlarau nun ka fil khawhmi lawngte si. Cuahcun vancungmi vialte nih vancung ah Pathian duhnak an tuah bantukin hi vawlei cungah hin vancung pennak na pem ahcun amah Pathian duhnak tu kha na duhnak kan mix te lai. A biapi cemmi si. Paul nih cun hitin ti ve. Korin kuat nih a ngan panga a me pakua. Cucaah hika kan inn kan um a si zongah khi ka kan inn kan um a si zongah zeidang nakin kan duh bikmi cu amah duhnak tuah a si ti. Maw mi piangthar vialte hna, mi hrinṭhan vialte hna, Pathian duhnak tuah cu na duhnak ngan bik si ve maw? Pathian duhnak na duhnak ngan bik si lo. Pathian nakin tangka na duh deuh. Tuak hmanh. Curuangah Paul pennak chung i a lutmi pa nih cun hika vawlei kan um zongah amah sin kan um zong kan duh bik cu amah duhnak tuah si ti. Mah ka kha pem ahcun vawlei hi vanram bantuk si ka ti kha. Kannih kan dih ah sala kannih cu kan dihlak in Khrih hmai ah kan chuak lai amah nih bia kan ceih lai. Kan pum in kan nun chung i a ṭha siseh a chia siseh kan tuah ning cio ah kan hmuh lai ti. Vawlei cung i na tuahmi thil vialte zumtu vialte hi Khrih hmai biaceih kan si ti lai hell tlaknak kong si ti lai lo. Zumtu vialte vawlei cungah kan tuahmi vialte biaceih a si tikah khin pastor dingfelmi an lang dih lai. Dingfel lomi an lang dih te lai. Evangelist nunnak pek a ṭuanmi kan lang dih lai. Tangka duh phunphai ṭuanmi an lang dih te lai. Khrihfa pa nan lang dih lai. Ahohmanh kan lut kho lai lo. Khrih hmai biaceih kan si lai. Kan tuahmi vialte kha a lo tla lai lo, na hmuh dih te lai ti si. Vawlei cung i na tuahmi thil ṭhalo vialte hi thil ṭha vialte zong hi Jesuh hmai a lang dih te lai. A tang ka chim te lai. Ka tuahpiak hna seh ti na duhmi kha mi va tuahpiak hna a ti. Jesuh nih Luke a ngan paruk a mei 31 ah mi nih ka cungah tuah seh ti na duhmi paoh khi midang cungah va tuah hmasa ma ti si. Vancung pennak ahcun mi ṭha kawl si lo kanmah ṭhat hmasat, miding kawl si lo kanmah din hmasat, Khrihfabu ṭha kawl si lo kanmah ṭhat hmasat. Nangmah na ṭhat ahcun khuazei paoh nung kho dih lai. Na ṭhat lo cu khua zong nung kho bal lai lo. Minung zian nei cio cu aw. Kha ca khan ka tuahpiak seh ti na duhmi paoh kha mi va tuahpiak hna. Mi tampi nih ka daw hna seh ti na duh, mi tampi na dawt hna hau. Mi nih mi, mi nih ka lung ka fahter hna hlah seh ti na duh, ahohmanh lung fahter lo ding si. Cu bantuk cun Pathian nih ka daw bak seh ti na duh, an sertu Pathian a duhnak hi na tuah bak hau ti si cu. Zumtu tampi nih tuahsernak biapi lo an ti, biapi tuk hmete. Khamhnak kan co hnu ah Pathian duhnak tuah biapi tuk. Khamhnak cohlan tuan si kho lo eh. Khamhnak co hnu i sualnak tuah cu hell tlaknak si lo i nun chungah zun ṭhan ka si. Kha a tawinak si ko seh caan nih pressure ka pek caah. Cucaah Matthai ngan panga relnak paruk Pathian duhnak tuah kha nan duhnak ngan bik a chiami cu lunglawm in nan va si dah. Mi zei thla lunglawm in si. Van le vawlei sertu Pathian duhnak tuah duhnak ngan bik a chiami. Mi sual palhnak ngaihthiammi Pathian nih a duh tuk. Toidormi a duh tuk hna, miding a duh tuk hna, a nawl ngaimi duh tuk hna. Cu nih cun Pathian lawmhter bak. Na tangka tomtomnak cu cun Pathian lawmhter deuh. Cucu vialte a si khawhnak ca ding ah khan kan cawn te lai. Bible ca tam deuh in rel hau, rawl tam deuh in hau, Pathian relationship tam pin dei hau. Cu nih lawng nih a tuah khawh. Hitin ai tuah kho lo. Cucaah ka zawn ah hin zeiti Pathian nih nan duhnak a tlinter lai a ti bak. Hmailei future na life ca hin Pathian nih ka duhnak tete tlinter seh ti na duh. Va ṭha nei nan duh, Pathian nih tuah kho lomi nei lo. Nupi ṭha nei nan duh, tuah kho lomi nei lo. Zeiruangah? Van khi dawkaw ser cu, vawlei dawkaw ser cu. Asinain mi tampi khawng nan ton lomi cu nu le pa tuahsernak a rak ṭhalo tukmi fale khawng an tong kho lai lo. Fa panga nan nei, pahnih pathum cu khawng an tong tawn lo cu. Lungfiannak dingah kan pa Van Ram Uk nih zeiti? Fa ka neih khawh lomi ka pa tuahsernak ṭhalo ka zunmi si ti kha. Ni sawm ni ka rawl ka rak ul lio ah ni 17 ka phak ah chiatsernak ka luat ti. Ka nau le cu an nung an nung ko nain chiatsernak tak an um ko ti. Kan mah unau rual zong panga ka si pakhat nih kan thi tak i ka nau le chiatsernak tak an um dih. Keimah lawng ka luat cu Bawipa nih a ka chim dih cu. Kha zong ah kan cawn dih lai. Nu le pa tuahsernak ṭhalomi cu mi vanchia. Mi huat nei mi pa le nan fale an vanchia lai. Mi ua mi lunglian pawl hling hling zum chuih nan lo lai. Piangthar vialte. Cucaah Jesuh bak nih Matthai ngan panga relnak paruk ah Pathian duhnak tuah kha nan duhnak kan bik chiami cu lunglawmi nan va si dah Pathian nih nan duhnak tlinter lai ti. Ve mu Laimi hi ka Malaysia mi vialte nih Bawipa kan lawmhter ahcun Pathian nih tuah kho lomi nei lo. Kuam tikulh kan um lio ah saza lian saza ṭial lian thar le keimah i kan saza pa hi na mongmong sing kan ti i nan rapa kan ti. Mirang cathiam a si kan upat rawl a ul tuk i Rawl nak rak timi cu Kuam tikulh i ummi Laimi vialte hi pakhat hmanh tang loin USA kan lak dih lai ti. An zum lo kan rak zum ve lo thlarau le kan nih kan pem lo ca. A chim ning bantuk tein minung pakhat hmanh tang lo kan lak dih US nih kan nih pawl kha mu. Pathian nih tuah khawh lomi nei lo. Curuangah tutan zong ah hin biatak tein kan cawng lai. Kan cawnmi hi atu a zoh lo. Laimi cu zeidah si? Cawnnak le van tawng cang. Chimthiam mah nun ah um lomi zong a chimthiammi kan tam tuk. Ahodah kan sawm lai ti meeting tuah i khuakhan lai rel kan thiam tuk. Zeidah kan chambau? Tuah ding kan tuah bak lo cu. I ngaithiam u ti kan i ngaithiam lo. I toidor u ti kan i toi lo. Toidor lo. Dinnak tiva bantuk luatter u kan luatter lo. Mi sual palnak ngaithiam na ti kan ngaithiam na lo. Kha vialte kha tuahnak kan chambau tuk zoh hmanh. Kan leng ai dawh ngai kan chung ai dawh tawn lo. Zeicahtiah vancung i ka rung ṭum cu ti keimah duhnak tuah awk khan si loin a ka thlahtu pa duhnak tuah awk khan tuah awk khan ka rat si deuh ti. Ho nih Jesuh nih. Johan a ngan paruk relnak 38 ah vancung i vawlei ka hong ṭum hi bawi ṭuan ding ah ka ra lo a ka thlahtu pa duhnak tuah ka ra ti. Nannih kannih zong vailamtah cungah kan tlanh cang kan duh paoh um ding kan si lo amah duh ning nung ding kan si cu. Na nupi a duh paoh nung siseh nan um lai. Tahchunhnak ka chim tawnmi cu na va khi pakhatnak ah chia lo mi va kha pakhatnak ah chia tuah ca. Na va khi panganak rong chia a ṭhen men ṭhen hnga lo bu si lo maw? Pathian ngaite panga le paruknak i chia tangka sui ngun chawva nak chawva hna pakhatnak chia cu bantuk zeitin me si khawh hnga? American zong ka ti cu Pathian nak me truck nan truck truck motor khi thong 80 tingkat na so hi pe nan du deuh hi ka ti na cu ka zoh hna le sushi dawr hna pe nan du deuh hi inn hna pe nan du deuh hi bantuk cu voi nan ca hacang dial nak mun si peng lak timi na cu le rawl ul a ṭha timi nih thluachuah an co bal lo a ul taktak mi nih thluachuah an co cu hmanh ah voi nga ul mi nakin voi 50 ul mi nih kan co deuh. Kei zong hi mu kan chim te hna lai. Kum khat ah zarh khat ah ni thum in every eh, zarh chiar te ni thum peng kum khat Bawipa nih ka ulter cu. Rian ka tuan peng rih ka nupi zong motor a mawng lo cu ni sarih voi hnih ka kem rih. Khrihfa pa te nan ka thim ka duh lo ca khan rawl kawl tikah Bawipa nih tuan ko ka ti ca ka tuan mi si le. Khakha mi nih khin ziah Pathian nih hman tuk an ti tikah a kan hmang sawh lo te. Ni khat ah nazi paruk te na pe Bible ca kan rel cu. Panga te na Bible ca kan rel cu. Rawl kan ul tuk nak ah pe kan keng zong a vun zong ai hok dih cu ma zin dah. Le pastor tampi nih nanmah bantuk pawl Pathian an hman hna lo hman lai a kan ti ve cang cu kha. Bible ca kan va cawng ve lo nain van le vawlei sertu Pathian Fapa Jesuh sinah kum kua kum hra kan cawn hnu ah Khrihfa pa te na sau tuk kan tuan Khrihfa ai ṭem ṭuan mi tam tuk kan theih. Khi hnu ah kan kan kalmi si cah khan Bawipa nih a kan zaangfah mu. Cun Bible carel a ṭha timi thluachuah nan co lai maw? No. Ni chiar te Bible ca rel i rian pakhat ah ai chiahmi pawl nih thluachuah nan co lai. Atu tlawmpal ah ka chim ṭhan lai mu. Mihrut si ti hlah u, Bawipa nih tuah hna seh ti an duhmi tuahtu kha i zuam u te. Efesa ngan panga rel nak le sariah Pathian duhnak a thei ko ṭung i tuah nai sai lomi pawl Bawipa ṭih lomi mihrut mifim lo kan si cu. Bawipa ṭih hi fimnak hramthawk a si tiah Baibal ah hmun nih kan hmuh. Piangthar a fim lomi kan tam tuk. Bawipa a ṭih, Bawipa ṭih timi nih Bawipa nawl ngai, Bawipa dawt ai pehtlai dih. Bawipa a ṭih cangmi cu Covid ṭih zong kan thei lo. La, Mirang ṭih zong kan thei lo. Kan upat hna mu. Hmailei khuasak tintuknak kong ah lung le thei kan nei lo. Zeiruangah Pathian nih kan chung le hin a chiahmi hi a ngan tuk caah vawlei kan ketang kan chia. Keimah hi hiti zaw santlai lo te ka si ko nain Covid lio ah khual a tlawng pengmi cu keimah lawng ka si American ah. Zeiruangah khual an tlawng an zawl an thi dengmang. Khrihfabu an khar dih. ve ah Laimi cu American ah kan tam tuk tikah home crusade ka tuah cawk ti lo. Covid khan tu chun ni tiang hi din mui ka hmu kho ti lo Bawipa na ka zaangfah caah. Nan nih Malaysia tu tu hi valo ka van rat si le mu cu ruangah mihrut bantukin um ti hlah u law ti Bawipa nih tuah na seh ti an duhmi tu kha tuah i zuam u ti. Nan nih Khrihfabu le atu tutan i ika i CCF member vialte le ai pumi vialte cu hrinṭhan lawng salai mano hrinṭhannak a nei i hrinṭhannak co i mi a ngaithiammi ai toidormi miding fel Bawipa nawl ngai. Pathian duhmi dah tuah ti lo, Bawipa duh lomi tuah bak lomi zumtu. Hihi nan pem tikah cun mu vawlei thluachuah lawng nan hmu lo, vancung thluachuah nan hmuh chih lai ti kha. Kha. Hika zawn ah hin chan relnak pahnihnak, relnak 19 I mean kai palh, chan relnak pahnihnak a ngan 19 relnak paruk. Siangpahrang Josaphat hi pasal ṭha si, Bawipa ṭihmi si. A mifim pawl a thimmi hna kha hitin bia ruah hna. Chanrelnak pahnihnak ngan 19 me paruk nan tuahmi kha ṭha tein ruat u ti. Zeitintiah bia nan ceihmi cu minung ca si lo i Bawipa ca si. Nan biaceihnak ah Bawipa cu nan sinah aa tel lengmang ve ti. Miphun ca khua kan khua kan khan lai kan rel tikah Khrihfabu ca khua kan lai kan rel meeting kan tuah tikah nu upa mino upa zei ti lai Khrihfa pa vialte meeting nan tuah tikah nanmah lawng nan tuah lo nan sinah Bawipa ai tel lengmang ve timi kha philh hlah u ti. Minung ca si lo Pathian ca si ti. Nan meeting tuahnak hin Donald J Trump atu kan president khi thu ve selaw a dir man a dir ngam la lo do. Hi ruang na ṭih lam hi cu. Pathian hi kan sinah meeting a tuah ve ko ti thei lo a zei peng tlang zong na ṭan ngam la lo. A dir zong na dir ngam pek la lo, bia zong na chim ngam pek la lo. Kan fim lo tuk ca khin va dir i peng tlang ṭan hrawnghrang bantuk. Thluachuah pi dihnak. Bawipa duh lomi biachim. Mas pasal hawi pawl hna, nupi an nei cio, van nei cio, fan nei cio hna, an lungfak lak i va tuah te hna kha thluachuah pinak. Nupi le fale ca zong ningzak. Kha zong ka hnu tampi kan cawn te lai. Cucaah Bawipa ṭihnak cu nan cungah um seh. Nan tuahmi kha i ralring u. Zeicahtiah Bawipa nan Pathian sinah cun biading merh siseh, duhdan ngeih siseh, ziknawh siseh a um lo ti. Van le vawlei sertu Pathian mah in duhdan pengtlang ṭan ai a um lo. Pathian caah meeting ka tuah, Pathian caah bia ka chim ti thei lo ti si cu. Kha a tawinak si ko seh. Cucaah cun hika hin Bawipa Jesuh nih a chimmi cu cucaah Pathian nih tuah hna seh ti a kan duhmi tuahnak ah phungbia cawnpiaktu saza hna le Farasi mi nakin nan dinfel deuh lo ahcun vancung pennak chungah nan lut kho bal lai lo ti. Matthai ngan panga relnak pakul ah Farasi mi hna nih lenglei in an dingfel i chunglei an dingfel lo. Hi hna pawl nakin nannih cu chunglei in a dingfelmi nan si lai kan cawn te lai. Hi kan ngaihthiam nun toidon nun a nawl ngai dinnak ah a hong luangmi theipar ai dawh tuk caw. Hi kan mi huat nun ah cun zeitik nai dawh khawh lai? Na kan Pathian duh lo mi na chim lengmang ahcun zeitin dah na hmur cu ai dawh khawh lai? Na thlacam zong let pek lai lo Bawipa nih. Kha ca khan hika hin Farasi mi nakin nan dinfel deuh lo ahcun ti ziah hi Laimi hi Malaysia ti an dinfel ko. Restaurant ah zeikan ti lai khoika khoika rian an ṭuannak ah hi Taluk pawl le zeikan ti lai Malay pawl nih Laimi an dinfel khawh ning hi an i toidor ning hi timi si kan i zuam lai ti su. Nan um zoh hmanh ca Joseph kha Potiphar inn chungah rian a ṭuan i zum lotu sinah a ṭuan. Nangmah Joseph kan sal rian na ṭuan ruangah na Pathian nih kan innchungkhar thluachuah pek ti kha Laimi ruangah America nih asala hi Malaysia bawipa nih thluachuah pe si ca ka ngamh tuk hi atu hotel ah thla kan cam piak leng hna hi Muslim ram hi thluachuah ka pek dih cang tu hi mu lam vialte thluachuah ka pek dih kha cucaah Jemangan pakhat relnak 22 a bia kan theih poah a za tiah nanmah le nanmah leng hlah u ti. Laimi cu a theih ah kan za tuk cang. A bia cu a tuah tu in tuah deuh u ti. Nan theihmi vialte hi i nunpi khawhnak dingah rawl ul a ṭha bik. Nikhat ah nazi pakhat le cheu pahnih Bawipa sinah caan pek lengmang. Khakha tampi kan cawn te lai. Cu ruangah a bia nan theihmi kha a tuah bak in tuah u ti si. Aho nih an in cawnpiakmi hna pastor cawnpiak zong kha na theihmi kha tuah khawh taktak nak ding ahcun rawl ul ṭha bik. Toidor nun hi kan thei ko kan i toidor kho lo. Mi ngaihthiam kan ṭha kan thei kan i toidor kan ngai kan ngaithiam kho lo. Rawl ul nih a tuah khawh kan cawn te ko lai. Lekha ca kan hitin a ti. A bia theina na tuah lo a tuah ṭung lomi cu hi bantuk mi hi an si ti. Mi pakhat khat nih thlalang ah bi amah lam ah hmu ṭha tein ah zoh i zei ka lo ti kha a philh. Sihmanhsehlaw mi a luattertu nawlbia tling chungah ṭha tein ah bi cucu a ruat peng i a theimi kha phil loin a tuahmi pa cu Pathian nih a tuahnak ah lawmhnak a pek ti. Pathian bia na theimi vialte hi nunpi khawhnak dingah Thiang Thlarau bawmh hal. Bible ca na relmi rel sawsawh lah i nunpi lengmang law ti. Bawipa nih thluachuah an pek lai e ti cu. Kharuang khan Laimi cu kan thei tuk nain kan nunpi lo. Bia zong kan thiam tuk Bible te hna elnak kan hman cu i nunpi ding so. Kei Bawipa nih ka zaangfahmi cu Bible hi ka relmi te kai nunpi lengmang cah khan Bawipa nih van ah ka cawi ve cu. Mi ngaithiam hna law ti ka zoh. Keimah ngaihthiam nun nei lomi zoh hmanh. Malaysia ka rak um lio zeitluk dah ka rak sual ka chim hna la mu. Malaysia kan rak um lio ah hin Laimi kan tlawm tuk hlei nga hlei ruk 20 kan um hnga maw? Yakhain kala pa kan i kom le Malay holh a thiam tu a ka chim le zu ka van din ah Malay holh ko Malay an ka rel cang cu aw. Palek zong nih Malay an ka rel Indonesia ka rong rang hi ka thei lo mi lo. Night club ka rak lam ah hin lawinak lam ka thei lo zu rit tuk nak ah. Hnawm pung ram na zan khua ka rak i chaw. Sana Malay holh kan thiam tuk tikah tikhin dawh tein kan um i kan nih pawl tlabul bar kan ve lo so. Zu kan ri pa Malay pawl kan hna kan in edir kan chip an kan chiah inn ah. Hi kan Tuluk pa ka rak vuak le a hot a restaurant ah ka rak vuak le alu hi ṭhit hlei ruk an rak ṭhit cu. An rak ka bom le ka lu hi nam tong bang ka tuk le tuka chan pin tlek ko mu. Cu tluk i a rak sualmi pa Thantlang ah ka pa nih timi cu nang cu mi na thah hna lo si le mi kut na thi te lai te. Zeiruangah ka zia thei tuk. Thantlang ah pakua pahra an rak ka bawmh le an rak ka tei. Malaysia ka hmun ah an kiak dih. A lo zong an loi kho lo. Kha tluk i a sualmi pa kha bantuk kai cang ko cu. Nupi le man thingtan tenglak tu mi si cu. Cu bantuk pa cu ko keimah bantuk hell tla dingmi thleng tu Bawipa na ka zaangfah cu. Hi tluk santlai lomi hmang in dakaw pastor tam tuk rawl an ulh cang cu. Keimah bantuk zuding pawl vialte kha vancung ka kaipi hna cu tu hi. Toidor nun te ka pem, ngaihthiam nun te ka pem. Khuachia ṭhawl khawhnak power ka nei. Mizaw dam khawhnak Bawipa na ka zaangfah. Ka chim duhmi cu keimah nak i a fimmi le thiammi lawngte nan si caah hi vancung pennak nan pem ahcun khuaruahhar Bawipa nan zaangfah kan hai. Kan cawn te lai an ṭam ci bantuk si vancung pennak cu mu. Cucaah hika hin a bia a theimi kha a tuah naisai ṭung lomi cu thlalang kan i di kan i phil bantuk khi si ti. A theimi bia kha ṭha tein a ruat peng i tuzan i kan caw tuchun kan cawnmi zong hi a ṭha ngai timi nih thluachuah nan co lai maw? Nemam nemam ai nunpi a tuah taktakmi lawng thluachuah nan co lai. Cucaah cun hi a ṭhami thil ka tuah awk si ti a hngal ko ṭung i a tuah lomi cu misual an si ti. Sual timi phun tam tuk. Jem Jem a ngan pali relnak hlei sarih ah pali hlei sarih ah hi a ṭha tiah a thei ko nan a tuah lomi cu misual nan si ti. Zudin lawng hi sual si lo te. Kuak zuk lawng sual si lo te. Curuangah hika hin a chim ṭhami zei ti? Okay. David siangpahrang pamin lo prophet pa nih a chimmi cu a fapa Solomon Solomon cu tah cawk lo fimnak a nei, rumnak a nei. Siangpahrang pakhatnak a ngan pahnih relnak pathum ah cun zei na tuahmi poah le khuazei lei poah naa mernak ah na hlawhtlinnak hnga Moses phungbia kha Moses phungbia cauk chungah aa ṭial bangin a ti. Zohhmanh. Zei na tuahnak hmanh ah na hlawhtlinnak hnga maw Pathian fale vialte na hmailei future kan nunnak ah nan hlawhtlinnak hnga ai khat bak. Moses phungbia cauk chungah aa ṭial bangin Bawipa na Pathian bia beumi kha na zul hna lai i ti. Hihi Bible kha chim duhmi si. Amah lam kha na zul hna lai i a nawlbia hna le a phungbia hna le a phunglam hna kha le a hngalhternak hna kha na ulh hna lai. Cu tikah cun na lam a tluang zungzal lai i khawng na tong lai ti. Bible kan relmi hi a ṭhat khawh ning ti si lo i nunpi ding. Khata khan na kal ahcun e ti hmailei na tuahnak ṭuan ponak ah Solomon ka fapa khawng na tong lai ti. Laimi vialte kan zatein a hme a ngan bik vialte kan theihmi Pathian bia hi ai nunpi taktak nih thluachuah nan hmu ti lai. Joshua ngan pakhat relnak pariat. Joshua ngan pakhat relnak pariat hi phungbia nih phungbia nih na ka chuah tak hlah seh ti. Bible nih hin na ka chuah tak hlah seh. Lai nu lai pa vialte pasal ṭha si duhmi paoh Jesuh Khrih kun ai a khup a bil ai nau tak lomi kan si lai. Nikhat ah Bible ca nazi pakhat tal a rel lomi zumtu nan ṭhawng kho lai lo. Motor ka zero mileage cawk tuah law, gas don lo tuah law, a kal la maw? No, lama dir lai nin tleh lai, ticket nin pek lai. Telephone a ṭha bikmi cawk law charger chat hlah ca ai chawn kho lai lo. Zumtu evangelist mi piangthar vialte kan zate Bible ca rel lomi thlacam lomi zumtu zeihmanh thlarau lei ṭhawnnak nan co kho bal lai lo. Thlacam huam lo Bible carel huam lomi minu le pa kan khat American zong khua ramkip kalnak ah nan fal an rawmi zong an rawk hrim si ka ti hna. Cu ruangah ka hin na ka chuahtak hlah seh. Sihmanhsehlaw a chungah aa ṭialmi vialte ningin tuah awkah ralring tein na umnak ah chunzan in mah cu na ruat lai ti. Bible ca kan relmi hi Bible ca um hlah selaw ahodah Pathian biak thiam lai? Bible in Pathian in minung a kan kawl. Kum thongkhat le kum 500 le kum 50 rau in an ṭial. Cu cu Pathian nih a kan zaangfah i Bible kong lawng hmanh cheu sau tuk chim ding si cah khan mu. Mah cucun Pathian, Pathian nih Bible in a kan kawl. Cu Bible cu Pathian nih heh van rel an ti bal lai lo. Nangmah bak nih nai lak i tu chun i thawngṭha bia ai hrawmmi vialte nikhat ah nazi pakhat peng Bible ca rel. Pathian ca caan pek timi thawngṭha ka chim ti lai. Cu ruangah nikhat ah nazi pakhat peng Bible ca rel rian pakhat bantuk in i chiah. Daniel nih thlalang awng lei eh, Jerusalem lei hoi in thlalawng pathum nei. Cu thlalawng cawn hna tikah nikhat ah voi thum peng thla cam kum khat ah voi dah si lai. Daniel mizi bantuk dah si. A lian ngan tukmi prophet. Cu ruangah thlarau lei ṭhawnnak ahcun Bible celel thlacam hau cah khan Bible celel nan thok bak lai rawl kong kan cawn tikah thlacam kong kan chim chih ti lai. A chim ṭhami zei ti ka hin aa ṭial vial aa ṭialmi vialte ning tuah awkah ralring tein na um nakhnga chun zan mah cun na ruat lai ti. Bible ca na relmi na rel sual lai lo, na tuah lai, nai ring nai ralring lai, na ruah lai ti. Zeitintiah khi tikah na lam a tluanter hna lai i khi tikah khawng na tong lai ti. Company fate zong i khawng ton na duh maw? Hi ka Malaysia hrim zong ah thluachuah hmuh na duh maw? Ṭha tein rak i pum tampi kan cawn lai. Thluachuah America na um lo, Malaysia um lo, Austria um lo. Hi hi ka kan mah chung lila mi cu. Zet ṭhalo tuahsernak ṭhalo pawl zei thluachuah me kan hmu hnga? Pathian fung tuk dah na cei lo ah, na na in lo ah. Dinfel lonak thlaici na tun fung fek na zun lai ti kha kan cawn lai kha. Tu chan piang thar mi ding lo mi ru reu kan tam tuk. Cu ruangah ka chimmi cu Timote ah Timote kuat hnihnak a ngan pathum he le ruk ah Timote kuat hnih a ngan pathum le ruk Cathiang hi a dihlak in Pathian thawchuah hnawhmi a si ti biatak cawnpiaknak ca le palhnak cawnpiaknak alnak ca le palhmi remnak ca le ding te nunnak cawnpiaknak ca a ṭhahnemmi si ti. Scientist le lawyer pawl nih mifim nih ca an ṭialmi deh khan man Pathian nih thawchuah hnawh bal lo. Kan Bible pakhat lawng Pathian nih thawchuah hnawh i nu le va i chawnhbiak ning tiang ai ṭial, miphun hruai ning tiang, Khrihfabu hruai ning tiang, vancung kong hell kong ai ṭial dih, Satan rianṭuan ai ṭial dih. Cucu nangmah nih nai lak na rel lo ho nih dan pek lai. Cu ruangah nan innchungkhar le nan rianṭuannak cio ah nikhat ah nazi pakhat tal cu punghman in Bible ca rel. Pathian i hawikomnak ah caan a pe lomi cu thluachuah nan hmu bal lai lo. Rak thok. Keimah nih ka tuahmi lawng te ka chim. Kan innchungkhar zong Bible carel lo ngah lo. Ka fale an tlangval tuk cang American phungchim vialte ka ngeihter dih hna. Ka anmah khi zei ti lai American fale sau tuk an ngeih khawh lo caah khan Billy Graham phungchim ka ngeihter hna. Bible ka relter peng hna. Cun ka, ka nu kan nupi zong Bible voi tampi chuah ve. Kan innchung Bible carel lo i tuktak ngah lo. Thlacam lo tuktak ngah lo ka ti hna. Bawipa nih kan tuah takmi lawng te a ka chimtermi si. Kha a tawinak si ko seh law. Cucaah kan i al lengmang mi kan i pal lengmang vialte hi cawnpiaknak ding ah a ṭhami si ee ti. Thluak hman kan thiam lo, hmurka hman kan thiam lo. Mu meeting tuah ning tiang kan cawn hau cu si lo maw? Nupi le dawt ning tiang, va le pat ning tiang kan cawn dih hau mi tam tuk kha. Kha kha van kal tak ri sau tuk sual lai caah midang rawhnak khua khang lengmang mi hna nan dihlak in nanmah khuakhan mi lila nih an bawh hna ti. Isaiah 50 rel lang hlei ah midang ngaihchia hna seh rawkral hna seh ti khua khang lengmang mi hna na khuakhan mi lila nih an bawh ko ee ti. Thil ṭhalo na rianṭuannak na tuah, na bawt maw khaka hmu ko lo na tuah kha vialte kha ṭhatlonak in bawh. Cucu Bawipa hrimhrim nih nan cungah a tlunter lai i temnak nan in lai ti. Thil ṭhalo nan tuah lengmang mi lungfahnak nan tuah lengmang ahcun an bawh hna. na zun ṭhan lai, Bawipa nih nan cungah a tlunter lai ti. A lung chungah huatnak ummi cu hlennak in a thup lai nain a ṭhat lonak cu mi zapi pumhnak a lang lai ti. Na lung chungah Pathian duh lomi nai pawimi a tam tuk ko ahcun na theipar na fale na innchungkhar karah rawhralnak a tlungmi a lang te ko lai. Thil ṭha na tuahmi vialte a lang ve te lai. Cucaah pumhnak in zongah Bawipa nih ka langhter lai ti khoika phungthluk bia ngan 26 a hme 26 ah mi an ngeih na chiatter hna ka tei rua te nai ruah Pathian hmai a sung cekcek mi pa na si kha. Mimi nih thli na thlak Khrihfabu mi lung na fahter. Thil ka ti kho ngai ko rua ti nai ruah. Mi na thlak celak na thlak. Pathian hmai a sung cikcek mi thluachuah pit ding. Curuangah vei mu minung tahchunhnak ah Khrihfa pa pakul hei si lo mu. Upa pakul hmai ah dingfel tein um ko nain cei cikcek tein nin thlanglam i an in thlak ni mitthli nin tlakter tikah let hna hlah. Vancung thluachuah kham khawh lo na sin hong luang te lai. Minung pakul hmai in thlak lai, a thong hmai in cawi ti lai. Ka pem bak mi si thaw hi ma hi pawl hi mu. Ai thup mi thluachuah an hmu kho lo. A che cu kan i let colh kan i thua colh. Zumtu kan mui a chia dih. Zumtu kan mah he an kan zoh tikah mi nih pianthar sullam an thei lo. Kha curuangah hika zongah hin na tuahmi vialte Pathian cungah tla dih i thil ṭha na tuahmi Pathian cungah tla dih, thil ṭhalo na tuahmi Pathian cungah tla dih. Siangpahrang pakhatnak a ngan pahnih relnak 44 ah na Solomon nih khan Simai kha tin te nangmah nih ka pa David cungah ṭhatlonak na tuahmi vialte kha na lung chung na hngalh ko ti. Cucaah na ṭhatlonak cu Pathian nih nangmah lucung lila a kirter lai ti. Thil ṭhalo na tuahmi vialte na cung kir ṭhan dih lai, thil ṭha na tuahmi vialte na cung kir dih lai. Aho fa dah Pathian hmai duh paoh ngam lai? Siangpahrang pakhatnak ngan pahnih 44 ah ka ti kha. Pathian nih kan tuahmi vialte kan tuahmi thil paohpaoh hi a thli te kan tuahmi si hna seh, a ṭha kan tuahmi si hna seh, a chia kan tuahmi si hna seh, bia a ceih dih hna lai ti. Khoika phungchimtu a ngan 12 relnak 14 ah. Pathian nih kan tuahmi paohpaoh hi a thli te kan tuahmi, a ṭha a chia kan tuahmi bia ceih dih hna lai, a vaivuan ding pakhat hmanh um lo te. Hebrew ngan pali relnak 13 ah cun Pathian sinin thuh khawhmi thil zeihmanh a um lo. Sermi thil vialte hi a dihlak in amah hmai ah an lang dih hi riar i a sinah cun kan kong kan i chim cio te ko lai ti. Zumtu kan thih tikah Khrih hmai biaceih kan si ti lai i Bawipa nih hitin an ti lai lo. Na dir lai, nangmah tein na kong lai chim ti lai. Na ngam maw? Vei mu, na van thih bak hin na nun chung na tuahmi vialte an zulh lai. Chiah ta ding pakhat um lo. Pastor an tuahmi zul dih hna lai, evangelist kan zul ve lai. Nan tuahmi an zul dih hna lai. Khrih hmai na hmu dih te lai. Biathlam a ngan 14 relnak 13 ah vancung in aw pakhat ka theih i hi ṭial tuah Khrih zumbu te thimi cu lunglawmmi an si a ti. Cun thlarau nih a si hrimhrim lai. An rianṭuannak nih kan a zulh hna lai i an rianṭuannak cun an i din cang lai ti. Vawlei cung i kan tuah ṭuanmi kan ṭhat kan chiat vialte hi a kan zul dih lai i hohmanh kan sual kho ti lo, ṭhatnak zong kan tuah kho ti lai lo. Khrih hmai ah biaceih kan si lai. Kha kha ka van kal ta rih lai. David siangpahrang cu Pathian nih chiti a thuhmi si prophet a si Bible nih prophet si ti. Samuel pahnihnak a ngan 11 a me pakhat ah kan hmuhmi cu David nih hitmi Uriah nupi Bathsheba a tlaihhrem i i i i pinak kong kan hmuh. Ralram ah kal ding a simi kha a kal lo caah amah nupi dawh tampi a nei ko nain Uriah nupi Bathsheba kha ai dawh tuk caah ai khol lio a hmu i ho nu fanu dah si va hei la tuah u ti a lak i ihpi. A ihpi tikah Pathian ka deh khawh rua lai tiah rel. A va ralram mi kha a cahter hna i na nupi sinah i din ko rih na ba tuk a ti Pathian nih a kham le salai cu ni thum le zan thum David siangpahrang nih hngah Uriah nih a nupi sinah a lut duh bak lo. Ka pasal hawi ralram lio si ruang dah khan ka um ka lut lai lo ti. Zu a ding sawsawh. A ralkap pawl kha Uriah a nupi sinah lut cang maw ti a lut bal lo. A si ahcun ti le Job kha ca kuat le Uriah hi ralram a hratnak bik ah rak kalter ti. A chim duh cu rak that hna seh si ṭan ah ti si. A kalter ai thi. Cu tikah Samuel pahnihnak a ngan 12 a va phak tikah cun Pathian nih Nathan cu David sinah a thlah cang. Bawipa nih Nathan kha David sinah hei thlat. Amah sinah cun a ra i khua pakhat chungah hin mipa pahnih an um i pakhat cu A rum i thah cawk loin tuu le saṭil a nei hna, cawrun a nei hna. Misifak pa nih tuu a nu te cawk i a fanu le hna he an ṭhangṭi i an kheng zong an hrawm i fanu bantuk tein a zohkhenhmi pakhat a nei a ti. Voikhat cu mirum pa nih khualtlung a neih tikah amah tu ai dawmi le cawthau thau hna chungin that duh loin sifak pa nih fanu bantuk te ai zohmi tu cu thah piak te. David cu thinhang ciammam i panganak zawn ah khan cun mipa cungah cun David kha a thinhung ciammam i Nathan sinah cun Bawipa nih a nun bangin mah thil a tuah tu hi thi awk ah aa tlak a ti cu. Amah kha ai tlak ti kha chim si ko cu, a cei ko cang la cu kha. Hi thil a tuah caah le zaangfahnak a ngeih lo caah a tufa tufa kha a let li in a cham awk a si ti. Cu tikah na prophet Nathan nih zeiti David cu a thawh i mipa cu nangmah hi na si. Nangmah cu Pathian nih Israel mi na siangpahrang ah chiti an thu i Saul kut chungin an luat an chuah an luatter. Cun na bawipa inn chung i na inn cu kan pek i na bawipa nupi hna cu nangmah kan pek. Saul nupi inn le Saul inn le lo vialte bawipa nih David a pek dih. Israel mi chungkhar hna le Judah mi chungkhar hna cu kan pek hna. Cun mah hi a tlawm tuk na ti ahcun cuzat cu kan chap la, kan chap rih lai a ti. Cu tikah hika pakuanak ah zeicahtiah zeicahdah ka mithmuh i ṭhatlonak tuah awkah Bawipa ka bia cu na ka zawmtaih na, na zawmtaih Hit mi Uriah cu vainam in na tuk ti a kut in na tu lo ralram ah thater mi na tuk ka ti cang cu kha. Sualnak na tuahmi Pathian cungah tla ṭhat na tuahmi Pathian cungah tla ka ti kha. Vainam in na tuk i a nupi cu nupi na lak i amah cu Ammon mi hna vainam in na thah. Cun nangmah nih na ka zawmtaih i Hit mi Uriah nupi kha nupi ah naa lak caah cucaah vainam cu na innchung nai ṭhen bal lai lo ti. Absalom a fapa nih hin David le a ralkap vialte cu ka pa hi ka thah la hna lai, a ralkap vialte ka thah lai i Israel pi ka uk lai ti. David a fapa a fanu Tamar ai dawh tukmi nu cu a mit fly bantuk ai zohmi a fanu cu David cu fa tampi neimi si. David fapa Amnon nih a duh tuk caah ka dam lo ee, rawl rak ka chan rak ka zohkhenh ti a va chanhnak a tlaihhrem ai. Tamar a ṭapa Absalom nih vainam ai tat ai tat ciammam i rawl danghnak atu a cik dih tan dih. A pa nih a ṭih tuk le holh ngam lo. A pa le ralkap vialte ka thah dih hna lai ti. A pa ai hngilh bal lo, a dawi zungzal. David tuahsernak a lo kho lo. Ṭih a nung tuk. Vainam cu inn chung ai ṭhen bal lai lo ti. Cun a ti rihmi cu na nupi hna cu na innpa ka pek hna lai, na mung ah na innpi hna lai ti. David nupi pahra cu a fapa Absalom nih a kai hnawh dih hna, ipi dih hna, a pa nih ṭih tuk le holh ngam lo. Zeiruangah? A tuahsermi chia tuk. Na tuahsermi a chia tuk mi na luat lai lo, ṭha ka chimh. Rak i ralring. Khawng an tong lo e timi pawl vialte khi a ruang um dih. Khawng an tong thluachuah mu timi a ruang um dih ve. Zeicahtiah nangmah nih hi thil ṭhalo hi a thli te na tuah, sihmanhsehlaw kei nih cun hi thil hi Israel mi vialte hmai ah le chun ceu bak ah ka tuah ve lai ti si ko. Nang nih a thli te na tuah i zoh, Israel mi hmai chun ah ka tuah ve lai ti. David cu thi ai tim cang cu kha. A tuah taktak Pathian nih. Sihmanhsehlaw mah hi thil na tuahnak thawng hin Bawipa na Bawipa kha na ka zomhtaih ngaingai cang caah na hrinmi na fapa cu a thi lai ti. A fa Bathsheba nih a hrinpiakmi Bawipa nih thah piak ko kha. A tuk le thi ti si kha. A si ahcun ziah David cu tluk i sualnak tuahmi pa cu David nih David cu Pathian nih keimah ka lung a ka tongmi keimah duhning thinlung a pumi si ti ne a ti ne. Ni sarih chung bak ṭuangro ah i tho lo bak in ahohmanh an chawn kho lo, rawl sual phulnak tuah cu. Cu ruangah Pathian nih David cu a sual ko nain a ka nawl i ti, sualnak dang a tuah nawl ti lo ti. Cu ruangah David cu Bawipa nih thluai vanpar a cawi ṭhan kha. Ngaihthiamnak kong kha kha pipu chiatsernak chahnak kong kan cawn tikah kan tuah ti lai. Pathian kan Pa cu Khrih thawng nan lawm caah nan tuahmi thil siseh, nan chimmi bia si hna seh, Jesuh min si dih ko hna seh ti. Kolose ngan pathum hlei sarih ah nan tuahmi vialte hi zum lotu pawl nih thil ṭha an tuah bantuk khi na hei tuah maw? Jesuh min ai tel maw? Zumhnak ai tel maw? Pathian sunparnak ca si maw? Nai check lai. Korin kuat khat a ngan pahra 31 ah Sihmanhsehlaw zei nan tuah hmanh ah nan ei ah siseh nan din ah siseh nan tuahmi cu a dihlak in Pathian thangṭhatnak caah siter ko ti. Pathian tel lo thil na tuah cun aw ka rak tuahpi hna ka rak tipi hna keimah am lo na ti dih lai i nangmah nih credit min ṭhatnak na co dih lai thluachuah na sung dih lai. Pathian thinhang lai na cei ko lai. Cu ruangah thaizing thok cun zum lo tu nih thil ṭhan tuah kho tuk ve. Khi bantuk hin na tuah maw? Na chung ummi Jesuh cun dah na tuah? Dawtnak cu ai tel maw? Zumhnak ai tel maw? Bawipa sunparnak caah si maw na ruah cang lai. Pathian cu dawtnak cu dawtnak cu Pathian si. Nan tuahmi thil paohpaoh kha dawtnak in va tuah u te. Korin kuat khat a ngan 16 me 14 ah na tuahmi dawtnak ai tel maw? A cheu cu Khrihfabu chung kan tuahmi dawtnak ai tel lo. Na nupi cung na tuahmi hmanh dawtnak ai tel lo. Ṭawan i ai na tuahmi tam tuk. Thluachuah um ni mam lo. Ek in hnawm pakhat te na phiahmi zong Pathian ca ka tuah. Ringawn pakhat na tummi zong Pathian ca ka tum. Kan naupa pakhat cu mino president a ṭuan le sazapa nangmah he kan hngahnak sau tuk cang ti. Bia ka hal le kai phuak cang la zeirung ah ti cun ka ringawn tum vialte ka thiam dih ti. Keimah nih ka bun dih hi tluk i kai zuam bu hin an nu le an pa nih an lung ka tong kho hna lo an ka soisel tuk ka celh bak ti lo. Kai ngol la ka ti tikah hin Khrihfa pa nih khat lak an hong ka len la ti ka phang tuk hoi le hi ruang in kai ngol duh lo ti cu. An inn ah ka au rawl hon a ka tikah ka fa music vialte na bunhmi hi aho ca dah na bunh ti le Pathian ca ti. Nangmah le keimah chim lo Jesuh Khrih le Paul le lamkaltu vialte hna man an soisel hna si. Fel tein rak tuah thluachuah lianpi nih hngah ko kha. Ringawn vialte na bunhmi Khrih ca ka temtuar. An in soisel mi zong Khrih ca ka temtuar na rak ti lai mu ka ti le e siapa zeitik hmanh kai ngol ti lai lo an ka phuah dah lo ahcun Pathian ca ka temtuar lai. Ka fimnak vialte Pathian ca pei ka hman lai cu ka rak thei lo e ti cu. Chat chairman pa pakhat zong kai phuak la ka ti hoi le khual ka tlonnak ah. Zian nan phuah la ka ti le an ka nih sawh tuk ti siai. Kai thawh le rawl ni thum in rak ul law kawlasa kha voi thum va chuah ka ti ani voi li voi nga va chuah ai. Kawlasa ngan pathum mei 23 kan hmuhmi kha zei thil nan tuahmi paoh minung ca salo Bawipa ca ka ṭuan ti lungput ngei nan thinlung dihlak tein ṭuan u timi kha voi thum va rel tikah a pemh ciammam e Khrihfa pa ka ṭuanmi hi keimah ca silo Pathian ca pei si hi ti kha a pemh ciammam ai. Tikah cun a van ka chawnh le zeitik hmanh kai ngol ti lo an khin chung vialte ka ṭuan lai ti. Pathian ca temtuar thluachuah hmuhnak a ti. Kai lo kha bantuk ka tetek khan ding tam tuk ka nei. Tetek khan caan zat tikah tampi kan khan te lai. Mizaw damnak kong le khuaruahhar miracle Pathian i tuahnak vialte kan chim ṭhan te lai. Cu ruangah i kan chim ṭhanmi cu zei thil paoh zumhnak thawng in tuah lomi cu sual a si ti Paul nih fak pin a lak ṭhan. Ko Roma ngan 14 rian 23 ah zei thil paoh zumhnak tel lo, dawtnak tel lo, Pathian thangṭhatnak caah si loin le Jesuh in ai tel lomi paohpaoh Bawipa Jesuh mah i biaceihnak kan chuak te lai i mei nih a kang dih lai. Sizung kalmi pawl nih surgery in tuah hna tikah, I mean, doctor nih surgery an in tuah hna tikah kuapi chung an in luter hna, nan angki in phoih hna, sizung angki in ei hna. Electric an ven hme tikah na thikhal tiang, na thluak cawlcang ning tiang in na thari tiang an hmuh dih. Kha bantuk khan Khrih hmai kan chuah tikah vulei cung kan nun chung kan tuahmi vialte mei in ṭhet si lai. Khoidah kan hmuh? Korin kuat khat a ngan pathum a meilei khat ah. Zeicahtiah Pathian nih Khrih lawnglawng cu a hram ca kan chiahpiak cang i hram dang chiah awk zeihmanh um ti lo. Cu hram chung i saknak ding thilri ca cun a cheu nih sui maw ngun maw lungvar man sung maw an hman hna lai. Cun a cheu nih thing maw ngai di maw an hman hna lai, capawl maw an hman hna lai ti. Khrihfabu ca miphun ca nan timi vialte tangka tampi tlawmte nan hmanmi vialte hi Jesuh ai tel maw, dawtnak ai tel maw, Pathian thangṭhatnak ca si maw timi kha test an si lai. Cun an sakmi cio cu zeidah an lawh taktak ti kha Khrih ni nih langhter lai. Zeicahtiah cu ni mei nih cun an rianṭuannak kha a hneksak cio hna lai i zeidah an lawh taktak ti kha mei nih cun a langhter hna lai ti. Vawleicung na tuahmi vialte hi dawtnak, zumhnak, Pathian sunparnak le Jesuh min ai tel lomi paoh nangmah credit neihnak min ṭhatnak na tuah paoh mei nih kang dih lai. Vancung ah sui le chin e vancung mi nih thangṭhatnak upatnak vialte na hmu pah lai lo. Vawleicung ah thluachuah mu ding zat na hmu lai lo. Cu ruangah cu mei nih cun a hneksak cio hna lai. Inn saknak ding hram chungah pakhat nih inn a sak i cu a sakmi inn cu mei nih khan a hrawh dih a hrawh khawh lo ahcun cu pa nih cun laksawng a hmuh lai ti. Zei bantuk dah kan khawh lai lo dawtnak zumhnak Pathian sunparnak ca i tel kha vialte kha thinlung he na tuahmi paoh kha zei bantuk mei man nih kan kho lai lo. Vancung ah laksawng na hmuh lai ti. Asinain ahohmanh nih a sakmi inn cu a kangh dih ahcun cu inn cu a sung ko lai. Mei chungin luat bantuk a si lai nain amah cu khamh a si ko lai ti. Hi ka hin hell tla ding nih tel te lai lo. Khamhnak comi lawng te kha biaceih kan si tik a si te lai. I caan kha ka upat ko pathum le cheu kan dih lai ti cah khan kei cu nawl ngaimi ka si le ti pathum le cheu ka luan nai sai lai lo. Atu rannak ka chim hi mu. Huamsam te chim ah sau tuk chim do si lai aw. Ti man do ka din man hua lo hi. Ka capo tawn mi hna cu nazi pahnih pakhat le cheu te na phung kan chim cu a cheu cu a ngeih man do san tlei huha lo cu aw. Le amo zong cun mo ve lo ami kuna vui lo an ngu thul an ve thul cho cun pulpit cung kan in zo na tek a ngu mi nan nan lang di cho bia ruah mi nan lang di cho tuk patak phone dek mi zong nan lang di cho cu kan dang zong car viar i kan hawipa pakhat DC ah atu vaurong sa bawi khi innpa chungkhat kan sana cho DC ah u bawi bawi cung khin tlamval lio te siang kai tin sele u bawi bawi cung cu CNF kan president atu DC a tuan ko khi. Phungchim lio siabawi kha ngu ai sang kan i pum hna cu. Ubawi nih ai thawh le van dawt thluan pa hawi thideng phung kan chim in na ngut mi na ka nih sawh zei na ka rel lo bak si ti cu. Le ani cu po mi si ai kom tuk min si le mu. Asi pa tak cu hawi ti thideng i het chet kan miphun ni luatnak thluachuah co na se ti cu angu nan rak ngu ziar ahcun thai do chet pa tuk ton cu. Le kha ami ku vui lo tuk mi cu nan ngu ko lai mu phun dang kha ka ruat hlau. Kha sia cu ni kan tlawmpal te ka van pe ṭhan lai. Jesuh nih a timi cu Luke a ngan paruk a hme 46 ah zeicahdah bawi nan nih Bawipa Bawipa nan ka ti len ko ti. Maw Laimi vialte hna zero na Bawipa Bawipa ti nan ko lengmang ko. Kan cawnpiakmi hna nan tuah ṭung lo ti. Hi zong le huzat vancung vawlei ka hong rumi kan cawnpiakmi hna vialte ka mi pawl cawnpiaknak hi nan tuah lo nan ngeih sawh ti. Na fanu na fapa khi bia na chimi bak man tuah lo cu thinhang tuk lo maw? Nang teh na tuah ṭung lo. Tuak man. Zia nan kau len ko e kan chimi na nan tuah ṭung lo ti. Ka sinah ra i ka bia a ngai i a zulmi zeidah a lawh kan hmuhsak hna lai ti. Ka cawnpiaknak a thei a tuah taktak tu na zeidah a lawh kan chim hna lai ti cu. Lung cungah khur comi pa bantuk an si ti. Thli a hrang ti a lian a fenh kho lo ti. Atu cu zoh hmanh kan himnak lung Jesuh thlichia ran ah kan zaam la lo kan ti ho. Rili le tilit huk man selaw chung kan zuang lang ti ceih ceih hlah. Thli a si lo mi man do ho nan zaamnak ah na thi na kong nin ceih man do in lam fan na ngam hi ho. Zei nai re hi ti bantuk mu. Pathian man na ṭih lo mi thla na ṭih hi tuak man. Kan Pathian biak ning hi ah he uico lam nok timi uico lo ka lak busy tuk khi aw mi kar ka lak ai tek chuak alei ai chak he aba tuk pa man chuat mi ni le cho a khi ban tuk lung lok khi kan tham tuk le cu ca lung cung khur chaw timi zi sin thei ko ma hika hin lai lei ah hong mi lawng te nan si ca Mizoram ah khan kan tlangval no ka kan rak kal hna le lung cung khur chaw har tuk cu lung khi to ko he kan din lang ni khata chet tong kan chaw ho chaw thirfung kan sawh tikah a zei bantuk man nih khin a thlu kho lo mah cu bom van puah tikah lung ngan tikah a kuai ko cu le lungcung khur caw timi cu nikhat ah nazi pakhat Bible ca rel peng lungcung khur caw rawl ul lungcung khur caw mi ngaihthiam toidor a fawi lo a nawl ngai kha kawl peng i co lungcung khur caw zeitluk mi nih kan lung kan fater zong i Bawipa nih a duh lo ti let lo ti um kha lungcung khur caw fawi lo. Cu bantuk na si ahcun e ti vawlei cung tang ka duhnak zawn an tei kho lo thlipi zeihmanh an thlu kho ti lai lo ti cu. Atu keimah hi zeihmanh nih a ka tei kho lo. Ka chim tawn nai zong ah rawl ka ul le caan tlawmpal te ni 14 hrawng ka ul le mu kei cu rawl caan zong kai manh lo. A nei hrim ka nei lo. Ma cun pakhat pa kha a van ka thlah piak mi cu nangmah pa hi Pathian nih Pathian rian ṭuan ti hlah seh an ti. Ah ai phol lo ai u an ti. Tangka khol ah vak an ti rak ngol an ti ti bak an ca kuat ko he ka zoh le ah eh ka ka misual hmun ka hmu kho ti lo. Pathian a ka duh tuk caah ngaihthiam ning lianpi pe a ka pek ṭhan hi. Ka ngaihthiam ko na khan tlawmpal te cawnpiak duhmi te ca ka ṭial. Bawipa hi ca kua ka sen lai maw ka ti. Ca ka ṭialmi ka sen lai maw? Sen hlah. Kua hlah a ka ti. Kan nu kha ka ti ka dawt Bawipa nih kua hlah a ka ti ka ngol ṭhan lai ti ka delete ṭhan cu. Kha bantuk te na kana thei lo chial chim che mi ti dai tein rak um ko nangmah thlarau tlau pakhat zong tlai bal lo mi innchung ṭhu mi nih ti fawi ti cu. Zei thawng ṭha zong an chim ṭung lo. Pathian min na kan do cu maka kha a ṭhat lo ṭhat lo a sual ti ka si ti loin kanmah kha Bawipa na kan dawt tuk ca e ngaihthiam ding lianpi a ka pek cang hi kan van ngaihthiam na a thluachuah ngan tuk cang cu kha pawl vialte tampi kan cawn te lai. Cucaah lungcung khur a co cangmi hna zeihmanh kan tei kho lo. Tangka luklak nih kan tei kho lo. Kei le bang cu American kum 20 le kum thum ka um hnu lawng inn ka nei. Cu hlan vialte sifak bu tein kum ziruangah Lai miphun ca tuanbia ṭha ṭial ka duh. Ka fale ca thluachuah phurtu miphun ca thluachuah phurtu ka nu le ka pa ca tuanbia ṭha ṭialtu ka duh caah khatakhan ka ummi si. Mi nan thei lo caan ka soisel sihmanhsehlaw kan thluachuah a donghnak le in hmuh tikah cun a ze nangmah zo bak ah Pathian um ti lang na nupi le na fale nin le lo vialte zoh tikah kan Khrihfabu ah mifim an tuk lai mifim an tam tuk nan biakinn zong kan in hmu kho ti lo voi khat te zong phungchim thi awk na ṭha ti lo ti cang cu khakha kan theipar ah thluachuah hmumi cu kha cu van kal tak rih sih. Sihmanhsehlaw ka cawnpiaknak thei ko nan a tuah nai sai lomi pawl ka lawng dak pawl inn kan theset cungah inn sa bantuk nan si lai ti. Pulpit cungah dawh ngai na dir ko lai nain mi ngaihthiam haunak zawn na ngaithiam nai sai ti lai lo. Toidor haunak na toidor kho ti lai lo. Na nupi na fale man ah na zia a lang kho ti lai lo. Na kong ce man ah thi na ngam cang lai. Kan tang na si lai i thli nih hranh khawhmi thluk khawhmi na si peng lai e ti. Pathian na kan tangka na duh deuh lai, vawlei na ca ngaihchiatnak ram si peng ko lai mu. Khat khat nan si lai ti kha si. Kha pakhat le pakhat i bawm le pakhat le pakhat cung i ṭhatnak tu kha philh hlah u ti. Hihi Pathian lung a tongmi raithawinak cu si ee ti. Mi cung i ṭhatnak tuah, mi bawmchanh kha Pathian lung a tongmi raithawinak si ti. Hebru ngan 13 relnak 16 ah kha a donghnak lei ah Kain le Abel kong in ka donghter lai. Genesis a ngan pali relnak pakhat ah kan hmumi cu Kain nih cun a lo chung in a chuak, a lo chung chuak cu Bawipa sinah laksawng a rak put. Abel zong nih khan Asriel nih a hren hmasa bikmi kha a rak put hna i a thah hna i a sa a ṭhatnak bik kha Bawipa sinah cun laksawng a rak pek ve hna. Bawipa cu Abel le a laksawng cungah khan a lung a si. Sihmanhsehlaw Kain le a laksawng cungah khan cun a lung a si lo. Kain cu a thinhung i a hmaichia ti. Cu tikah Bawipa nih Kain cu a thawh i zeicahdah na thinhun na thinhun in na hmaichiat? Ṭhatnak kha rak tuah law na merh ko hnga ti. Zumtu ṭha a simi nih thil ṭhalo tuah kan duh ti lo. Mi huat neih zong kan celh lo, lung i phorhlawt zong kan celh lo. Thil ṭha rel cawk lo simi kha a thluachuah na van co tikah na mitthli na zun ti lai na lawmh tuknak ah. Thil ṭhalo na tuahmi na van zun tikah cun fasual na na van nei te lai, na lam a tluang lai lo. American na phak zong na lam a tluang hlei lo. A ṭap mi an tam tuk thil maw. America zong nai chui pah peng lai, na mitthli luang tik lai. Cu ruangah ka hin zeitindah si ti si ahcun ṭhatnak kha rak tuah law na merh ko hnga ti. Hi ka zong zei ruangah dah Kain laksawng a co hlan ti lo. Hi lio chan ah hin zeitik hmanh ah sathi le zei ka ti lai sa lawng lawng in Pathian sin ah raithawi ding si. Ani ai thawi riangmang le cu eh zilo vegetable eh tisik an nan raithawinak a pek Bawipa thinhang cang cu. A hlan ah cun sual thenhnak ca dingah sifak nih laileng maw ṭhuro maw an hman. A rum deuh nih cawtum maw zeidah tu maw an hman na meheh. Ani kha bantuk pe lo vegetable raithawi Pathian nih duh nemam lo. Kha tikah cun thil ṭhalo na tuah ti. Abel nih cun Pathian duhmi saṭil a ṭha bik ka thah i sa a thah i kha a pek caah ai lawm ti. Cu ruangah Bawipa nih ṭhatnak kha rak tuah law na merh ko hnga. Sihmanhsehlaw ṭhatlonak na tuah caah sualnak nih nangmah cu tei awkah sahrang bantuk in an bawh. Nangmah kha uk an duh ee ti. Ṭhatlonak na rak tuahmi nih khan sahrang bantuk an bawh peng ti. Dawtmi u le nau vialte hna, cucaah tuchun thawk in nannih kai pumi vialte cu na rian ṭuanṭi hawi, miphun dang na nu au paoh mu, mi lungfahnak ding chim hlah, mi cungah ṭhatnak na tuah ko ṭhatlonak tuah hlah. Hihi na na zulh na follow taktak ahcun kan cawn lai mi vialte ṭha tein na ngeih ahcun vancung thluachuah na co lai khah. Cu ruangah ka a tangah chim ṭhanmi cu Jesuh nih zi a lamkaltu hna ke ṭawlnak kong a tanglei te khan Johan 13 relnak hling ah nan ca zohchun awk tlak kan tuahpiak cang hna, nan caah zohchun awk tlak kan tuahpiak cang hna, nan ca ka tuah bantuk hin nan nannih zong nih va tuah nan tuah ve awk a si. Biatak kan chim hna, sal cu bawi nak a ngan deuh bal lo, fialmi zong fialtu nak ngan deuh bal lo. Atu cu hi biatak hi nan hngalh cang, nan tuah taktak ahcun zeitluk in dek nan i lawmh lai ti. Cu ruangah Pathian fale vialte hna ka ummi vialte hna, nannih cu hmailei ahcun Pathian duhmi lawng nan tuah cang lai. Pathian duh lomi na tuah ti lai lo mu. Na nupi cung zongah Pathian duh lomi tuah hlah, na va cung zongah, nu pa cung zongah hi thawngṭha na pemh ahcun, kan cawn laimi vialte na pemh ahcun Bawipa nan zaangfah hna lai, hika ram ah hin thluachuah hmumi nan si lai. Cucaah cun a ti, ṭhatlonak a tuahtu cu ṭhatlonak a tuahmi ruangah khan aho si hmanh ah a tuah man cu a hmuh ko lai. Pathian nih cun hohmanh duhdannak ngei hna lo a ti. Cucaah Pathian duhnak tuah kha nan duhnak ngan bik a chiami cu lunglawmmi nan va si dah. Pathian nih nan duhnak a tlinter lai ti. Hi vialte minung nih Bawipa nan lawmhter ahcun American UN kotka zong Bawipa nih an piak dih hna lai. Pathian nih tuah kho lomi nei lo. Donald Trump zong a konglam kan theih dih, Donald Trump lawng kan theih. Hi hlan president kong vialte kan van zoh tikah cun hi bantuk an rak tuah zungzal mi si ko mu. Atu cu thla thum te lawnglawng hi khika khin an sual khi vialte ka thenh ta hna lai. Cu hnu ah a dang vialte hi ka van follow ṭhan lai timi si ka te din ta si ko mu. Cawnika zong ah hin cucaah zeidang vialte nakin Pathian pennak le Pathian nih zeidah tuah hna seh ti a kan duh timi ka biapi ruat u law tuah taktak u law nan herhmi thil vialte a dih kho ti lomi thluachuah an pek ṭhiamṭhiam hna lai ee tiah kan cawnpiak. Kan dihlak te caah a nungmi Pathian nih thluachuah kan pek piak ko seh. Khrihfabu lei in thawngthanhnak pahnih sawmnak le thawngthanhnak kan van tuah ṭhan ta lai. Hmaizarh Pathian ni kha ka hin mipi kan caah tulio Malaysia ṭhutdirnak kong he pehtlai in tlaihkhihnak kong he siseh ṭhutto kan thiam khawhnak hnga ding caah CRC lei nih khan thawngthanh a herhmi